Sûretê Beqara. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm. Elîf Lam Mîm. Ev kitêb tu şek û şubhe tê de tune ye. Ji bo wan kesên xwe ji bêemriya Xwedê diparêzin re rêberê hîdayetê ye. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ew ên îmanê bi xeybê tiştên ne li ber çav tînin, li mêj dikin û ji wî rizqê me dayî wan xerc dikin. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ew ên îmanê bi wî tişta ji te re hatî şandin û bi wan tiştê beriya te nazil bûne tînin û ji axiretê jî yeqîn dikin. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ha ew in ew kesên ji teref Rebbê xwe ve li ser hîdayetê û ew in ew kesên xelas bûne.